Pawb yn barod felly ar gyfer rownd derfynol I fechgyn proffesiynol, hanner cant a 60 oed, 4 oen yn y gorlan. Pwy sydd ar bob stondin tro hyn Eiron Pyw? Wel, 5 ognifwyr a Stephen Pyw sydd ar 1, John Frogat o Loegr ar 2, Rydwyn Price y gŵr lleol ar 3, Iowan Jones ar 4, a'r power from the gower, Nicky Bainan ar 5. Ie wir, a dipyn o ysbryd cystadlu fan hyn rhwng y bechgyn yma. Maen nhw wedi gweld ei gilydd dros y blynyddoedd ac yn dal ar teimlad bod nhw eisiau curo yn nesaf atyn nhw, dychwch chi. Stephen Pyw wedi hwn. A'i fod yma, tyfod fydd y cyntaf I gael yr oen cyntaf I lawr. Mae Nicky Bainan ar stondin yr rhif 5 cyntaf, yr un mor gyfle ag o ar hyn o bryd dim byd yn ddi rhwngthyn nhw. Stephen Pyw di hwn te, ond Nicky Bainan dwi'n meddwl sy'n bell ymlaen fod I hwn, os dwi'n gallu gweld yn iawn. Rhyw flic rownd y gymffon, da ni'n gweld Stephen a Nicky Bainan I fewn fy gilydd. Stephen ar 1, fewn a fo am I ail oen. Oen am oen felly, ond John Frogat, Rydwyn Price a Iowan Jones eto I orffen. Nicky Bainan di hwn, mae Nicky Bainan I fod yn bencampwr Cymru ar 8, 9 o achlysuron, felly mae o'n brofiadol dros ben ac un o gnifwyr gorau yn hanes cnifio Cymru. Yn sicr, John Frogat a Rydwyn Price, ond ar 1 Stephen Pyw wedi hwn yn cael hwyl dda iawn arni. Mae rhwngto fo ar un o bryd a Nicky Bainan o ran cyflymdra. A sbiwch ar y ffordd mae o'n hedfan I lawr yr ystodiau hirio yna ar yr ochr yna. Troi drosodd wedyn dros yr ysgwydd, tacluso rownd yr ystlys na cymryd lawr yr ail ochr. Ie wir, wrth I ni weld Nicky Bainan dwi'n meddwl, os gawn ni olwg yn y canol ar Rydwyn Price, cyn bencampwr Cymru I hun, dwi'n meddwl bod o hefyd bron ag orffen I ail oen, felly da ni'n gweld llawer ohono fo, ond mae o fyny na efo nhw. Stephen Price, Stephen Pyw di hwn. Stephen Pyw gyda Brian Pyw wrth gwrs yn y gorlan, yn ei gynorthwyo fo a'r bachgen yn y gorlan, yr un mor bwysig wrth darparu'r oen nesa. Dyma ni Nicky Bainan wedyn fawr iawn yn ddi rhwng y ddau yna ar hyn o bryd. Tybed pwy sydd mynd I fynd â hi, dim ond 4 oen yn y gorlan rwan. Stephen Pyw wedi hwn unwaith eto yn cyflymu gyda 4 oen os o'n I dweud Eiron Pyw. Ydy wir, dim ond 4 oen i'w gnifio, a mae'r hwn mae'n gnifio'n bendigedig wrth I ni weld Iowan Jones. Fan i'r gwddw a fo. Ie wir, Iowan Jones yn gnifio'r profiadol dros ben. Maen nhw I gyd wedi gweld y cwbl ac yn dal ati fel sa'n nhw'n hogiau ifanc chwarae teg iddyn nhw. A Stephen Pyw yn gnifio'n ardderchog. Ond yma, da ni'n edrych ar Iowan Jones a Nicky Bainan. Y ddau ochr yn ochr ar un o bryd o ran cyflymdra. Ie, a Stephen Pyw di hwn ar 1. Ond da ni'n gweld Rydwyn Price, di'r camera ddim yn licio hwnnw ar y funud, ond fo sy'n bell ymlaen. Rydwyn Price yn y canol, welwn ni fo, ond yr allan efo'i bedwerydd oen, fo sy'n bell ymlaen, Alun. Mae o wedi bod yn sleid a ni ddim wedi rhoi digon o sylw iddo fo, wedi canolbwyntio ar Stephen Pyw yn hytrach. Dewch â ni gael lluniau o'r canol am ryw chydig I ni gael gweld ydy Rydwyn Price, lle mae o gymharu â Stephen Pyw. Ie, Rydwyn ar stand 3, da ni'n gweld o ar y llun llydan fan hyn, fo sy'n lawr ar y long blows. Fo di'r fenga o'r criw, dwi'n meddwl, fo sydd wedi bod yn cnifio'r fwyaf diweddar. Dyma fo ar y gair, y dyn I hun, y canwr mawr, Rydwyn Price. Rydwyn Price yn canol am Marseillaise yn y prawf Cymru yn erbyn Ffrainc ddoe. Lle daeth Cymru yn fuddigol, ydy o'n mynd I ddod yn fuddigol yn fan hyn, tybed. Popeth I chwarae amdano fo ar hyn o bryd, ond Stephen Pyw, unwaith eto, chydig bach ar ei ôl o ran y cnifio. Rydwyn Price, dyma fod un I chi ar hyn o bryd. Ar ei oen ola, Stephen Pyw fan hyn lawr, trio dal Rydwyn Price, ond Rydwyn Price, fo sy'n gwasgu'r botwm coch ac yn gorffen gynta yn yr adran I gnifio'r dros 50 oed.